Былаан быһыытынан 74 566 тонна үүт соҕотуопкаланыахтаах. Ол эрээри билиҥҥи туругунан 29 700 тонна туттарылынна. Үрүҥ илгэ соҕотуопката тоҕо бытаарда? Биһиги корреспондеммыт ырытан көрдө. Былырыыҥҥааҥҥа диэри эрэйдэммит Хатас бөһүөлэгин сүөһүлээх астаах ыала кэмниэ кэнэҕэс үүт тутар пуун арыллан сарсыардаттан онно тиэтэйэллэр. Валентин Соров отуттан тахса сүөһүлээх, онтон уон биирэ ыанньык. Бааһынай хаһаайыстыба баһылыга күҥҥэ сүүстэн тахсалыы киилэ үүтү туттарар. Өссө ордорон биэс-алта киилэ сүөгэйи, чөчөгөйү, сүүрбэччэ киилэ суораты атыылыыр. Быйыл үүт тутуутун өксө более-менее эрдэ хаалаатылар. Уонна былырыын, допустим, 1 сентября бүппүтэ. Быйыл оттон хаар түһэ дылы хомуйаллар ини. Хатастар быйылгы былааннара аҕыс тонна. Онуоха уот куйаас намыраан, үөн-көйүүр хаптайан, күннээҕи нуорма туолан иһэр. Бастаан сүүһүлэр үүттэрэ суох курдук этэ. Били үөнэ көйүүрэ бэп баһылаах. То билин дьэ биллэн эрэр баһыл үүттэрэ. Жирность күнэ бэрэбиэккэлэнэр, жирность үчүгэй. Үс сыла түөрт ити базовай ставка. Биһиэнэ арааһынай буолар. Чааһынайдарга биир даҕаны жирностаахтар бааллар. Ыаммытынан үүт хойуутунан хойуу эрээри, Дьокуускайдааҕы үүт собуота тоҕо эрэ үрүҥ илгэни билиҥҥитэ иккис суордунан ылар. Итинтэн сылтаан соччо барыстаммаппыт диэн олохтоохтор мунчаараллар. Гормолзавод сыаната кыравай тутар эбит. Онно койтар булаахтар. Онно койтар. Хотя бы бестиин гынар эбит олар үчүгэй булута. Хатастар үүт аһы маннайгы суорка туттарар дьүккүөрдээх буоллахтарына, бүтүн республика үрдүнэн былааны толорбот кыһалҕа үөскээтэ. Быйыл 74 566 тонна үүт туттарыллыахтааҕыттан билиҥҥитэ 29 700 тонна эрэ соҕотуопкаланна. Улуустарынан ылан көрдөххө, Мэҥэлэр, Уус Алданнар, Горнайдар соругу сиппэккэ олороллор. Үчүгэй көрдөрүүлээхтэргэ Сунтаардар, Хаҥаластар, Уус Маайалар киирсэллэр. Ааспыт сыл бу билиҥҥи кэмигэр республика үрдүнэн 31 600 тонна үүт заготовкаламмыта. Ол аата быйылгы көрдөрүүбүт былырыыҥҥы көрдөрүүттэн 94% буолла. Хаалыы, бытаарыы төрдө-төбөтө үгүс араас төрүөттээх. Сорох сиргэ тэрээһин боппуруоһа атахтаата. Иккис өттүнэн сүөһү ахсаана эбиллиэхтээҕэр төттөрү баран былырыыҥҥытааҕар ыанньык ынах 5 тыһыынча кэриҥинэн аҕыйаата. Аны туран мэччирэҥнээх сайылыкка көһүү урукку дьыллааҕар мөлтөөтө. Күн бүгүн республика үрдүнэн 204 сайылык үлэлиир. Быйыл была сайылыктааһын тиэмэтигэр туспа программа хомуйуох пока суох, итиннэ туспа үлэни ыытыахпытын наада. Именно сайылыкка таххыбыт хаһаайыстыбаларга туспа ставка дуу үүттэрин чөйдүктү тутарга олору билигин закупочная хыанатын сайылыкка таххыбыт хаһаайыстыбаларга заготовительнай тэрилтэлэр үрдүктүк тутаатаатылар кыра биир киһи кой разницалаах ити көмөнү өссө кэнники хайыннаран бириэхпитин наада. Биллэрин курдук, бэс ыйа сөрүүн буолан от аанньа өрө аспакка былааны толорууга эмиэ дьайда. Эбиитин сорох хаһаайыстыбаларга ынах сүөһү кытараан субай барыталаата. Маныаха искусственнай буоһатыы технологиятын сөпкө тутустахха, сүөһү кэмигэр төрүүр-ууһуур диэн тустаах специалистар этэллэр. Ынаҕы сорох техниктар, осеменатор сиэмэлээн сордоммутун кэнниттэн баайыллыахтаах, технология быһыытынан кыратык тутуллуохтаах. Оны тутуспакка чааһынайдар, особенно этикете хаһаайыстыбалары таһааран ыытан кэбиһэллэр. Ити түбэлтэтигэр эмиэ оттон оҕустан саптарыы эмиэ баар буолар. Ону технологиятын бу хаҥа нэһилиэнньэ искусственный сиэмэлээһин үчүгэйин бу кэнники сылларга хаҥа өйдөөн саҥа онно киирэ сатыыбыт. Ол иһин итинник резонанс тахсар дии саныыбын мин бэйэм. Үөскээбит балаһыанньаттан сылтаан үүт туттарыытын былааныгар балаҕан ыйыгар кэккэ уларытыылары киллэриэхтэрэ. Онно болдьоммут кэрдиискэ үктэнэн иһэр улуустарга квоталарын өссө улаатыннаран субсидия харчыта эбиллиэҕэ. Онтон хаалан иһэр оройуоннарга үүтү туттарыы кээмэйин төттөрү аччатыахтара. Екатерина Мостова, Иван Семенов, Саха телевидениетэ, Хатас, Дьокуускай.